twagiye twumva ko mu Kayanza uwitwa muntu n'utwe yitirira ubwoko bw'abatwa ari umuhutu, hanyuma Ingozi naho Leonard Nizigimana ava mu bwoko bw'abatutsi. Abo bose seni ikaba yavuga ko baserukira abatwa kandi ataribo. Twace tugenda kubonana nabo muri seni, turababwira ko abo bantu ataribo, mbere nabo baranavyemera ko bavyumvise ko atarabatwa. Cha tunasaba ko bohindurwa, ariko ico dutangaje nuko mu ntonde ntabanduka twagiye tubona ko abo bantu bagumye barimwo nk'abahutu n'abatutsi baserukira abatwa, kandi bakanarahira imbere y'inzego z'igihugu n'amakungu ko bagiye guserukira umugwiseni witwa ko watezwa kwamwe abantu b'intungane, abantu batagira iminwe icafuye, kugira ngo batunganirize bose mu matora agiye kuza. Uri kuraraba ibintu bitanguye kuvugwa kubagize amasepi, wumvise ko ari imbere n'imigambwe yisokoye, nibaza ko mumvise umugambwe MST, mbe mubona ibintu bibananije ku hari ikizere mufise ko amatora ashobora kugenda neza? Ugamena mbere bwo ubuza gushabura tagata, ikintu caco cose kigira intango, kandi ikintu gitanguye nabi birashobora gutuma ibintu bigenda nabi. Twibaza rero ko kugira ngo amatora abe meza, nuko ugamena mbere hoho abarundi bose babanza kwiyumvamwo abagiye kuyategura. Bitanguye rero bamwe bakaza barisokora kubera bavuze ibicanke biriya, kuvuga ko amatora naho yoba abarimwo agahaze, kuko yateza ko amatora yorohereza ugamena mbere ihiganwa ry'abarundi bose. Uwiyumvamwo kwitoza canke gutora agatora uwo yifuza ataguhambirwa ko kugira ibicanke biriya, nk'ibire byo gutangura guhambirira k'abantu batari bo canke abantu bafise ubunenge byo bakemwa n'abantu. Nibaza ko umugwiseni wategerezwa kubihagarika. Twere tukavuga tuti seni yari kwita gashi, ikabanza ikamenya ko kugira ngo itunganize bose ibanza kugira abantu b'intungane. Abo bantu bose baba bagiyemwo bafise ibyo bagirizwa, bafise utunenge twose ko bokurwamwo.